Es una mezcla de raba Explícamelo. cruda con dulce y sésamo. ¿Qué es esto? Explícame Eso. lo de adentro. ¿Qué es? ¿Qué es esto? No, vamos acá. Another summer day has gone and gone away. In Paris so long, but I wanna go home. And I've been keeping all the letters that I wrote to you. 하늘이 파래서 햇살이 빛나서 내 눈물이 더 잘 보이나 봐. Venía rapear. La crees. Los lentes. Yourself a merry, merry Christmas. Let your heart be right. From now on, your trouble will be out. ¿Cómo dicen que es la voz de Biggie? Terciopelo negro o una cosa así. ¿Qué dicen? Tiene buenos agudos, me gusta. I'm sorry. If I was a boyfriend, never let you go. Give you warm arm, girl, you'll never be alone. La verdad es que lo que crecieron en cuanto al vocal es increíble. En cada comeback mejoran más. Yo pienso que sí, no solamente en lo vocal, sino en todo. Es lo que hablábamos el otro día, cómo mejoraron en baile, en coordinaciones, todo junto. Me sorprende cada vez más. Incluso dije que uno de los que más mejoró para mí fue J-Hope. Suga estaba como, tengo hambre. En el ascensor. Tranqui, tranqui. Se miran los lentes, me encanta. Ese perro que no se calla en el fondo. Decime que sigue. ¿Qué hizo? Ay, pensé que seguía. Muy bueno, muy bueno. Sing for you, say I love you, tell you that I love you too. 마음을 다해 불러볼게. 내 목소리가 들린다면 사랑이란 아프고 아픈 것 yeah. 이별이란 아프고 더 아픈 것 같아. 네가 없으면 안 돼. No todos piensan en comida, Lola. Bueno, che. Baby, baby, 그대는 카라멜 마키아토 여전히 내 입가엔 그대 향기 달콤해 baby 괜찮아 앞으로만 길을 앞으로만 길을 ¿Por qué estaba en la esquina? Debe ser algo con el sonido. Qué lindo lugar.
내게 계산 같은 건 난 몰라 밀당도 난 몰라 그저 널 원할 뿐이야 정말 안 되겠니 내 사랑을 받아주면 되겠니 네가 ¿Te das cuenta que hasta haciendo una historia son geniales? 모든 걸 다 줄게 그저 내게만 봐주라 했어 너만큼 나도 많이 무서워 When you see me, when you touch me 우주가 우리 위에 움직였어 난네 밤새 고양이 Yo creo que las mujeres se derriten con esto. Yo pienso que también. Se derriten como manteca. Como butter. Como pasta. Yo sigo esperando porque grabé el tema, no sé si saben, grabé el tema de Butter con el ukelele, pero no encuentro a nadie que lo cante. You're my only girl 너는 내게 최고 너의 하루를 알고 싶어 너의 한숨이 되고 싶어 En los primeros años lo criticaban por todo. Lo criticaban porque no teníamos locales, porque algunos decían que era feo, porque que no bailaban bien, les dieron con un caño. Pero, como a nosotros, la perseverancia. Qué chiquito que eran ahí. Ahí sí que estaban así. Parece un Ken ahí. La figurita de. Perfectito vestido. Los cuernitos esos. 마치 butterfly, but butterfly처럼 ¿Están cantando en japonés? Dijo Kokoro. Sí, te escuché lo mismo, Kokoro. 왜 혼자 살아나고 혼자서만 이별해 너에게 시간이 필요할 테니까 배고플 때이 노래를 Vestido de la policía. 초콜릿처럼 꺼내 먹어요 비가 오네도 아침 점심 밥 꼭 챙겨 먹어요 Sí, era la versión en japonés. Mira. Me gusta el pelo que tenía. La época más, la del principio que era como mucho más dark, tenía mucho delineador y mucho pelo negro. También Sí. bueno, era la época era. Pero negro y por ahí los colores eran mucho más oscuros, más fuertes. Hoy en día por ahí se tiene el pelo, pero son colores suaves. Sí, era más de blanco y negro, más contraste, ahora es más pastel. Me gusta porque canta donde sean, en todo momento. Pictures I'm living through for now, trying to remember the good times. Our light was shining through so loud. Memories are playing in my doom and maybe I can never fly. 저기 저 꽃잎들처럼 날개 단 것처럼. Creo que la voz de Jin es la que tiene como más potencia en cuanto a volumen.
Yo pienso que la voz de Jimin es la que mejor agudo tiene. Sí, miren, tiene unos agudos terribles. Buenísimo. O sea, muy alto. No es la facha de Arena ahí, el penadito perfectado. ¿Por qué te gusta esa facha vos? La que tu mismo pelo tenés. No, ojalá, nada que ver. El copo que te pone. Ando pregunta si no escuchamos las canciones en japonés. Yo no. Yo tampoco. O si la escuché no me di cuenta. No, versiones en japonés. Igual es porque a veces no me gusta la versión japonesa de las canciones porque cambia muchísimo en la fonética. Me pasa con Twice, la versión japonesa de los temas que son coreanos. Los temas que están en japonés de Twice, son especial para Japón, está perfecto. Pero ahora cuando versionan los temas coreanos al japonés no me gusta. Claro. Me gusta cuando sale el tema directamente en japonés. Igual BTS también tiene temas directamente en japonés. ¿Te lo llevo fuerte? No, como lo corro para que no lo tengas en el medio de la cara. Poner ahí. Claro, los temas son para Japón, ya en japonés directamente. Mega chiquito. 아직도 너를 포기 못해 난 시들어진 추억을 붙잡고 Viste que más grave todavía. Sí. No lo vi. 태영아 이런 거 하면 재밌나 사실 지민이 말고는 ¿Ese era el coro de tu gustaba? Sí, el color de pelo también. Pasa que son muy lacios ellos. Creo que están para hacer una película así vestidos de policía. El look le queda. Suga parece que está meditando, está en otro planeta. Se está riendo. Creo que nunca vi un coreano con color, su genética de por sí es de pelo lacio. Exactamente, el Sí. pelo de los asiáticos sale redondo, por lo tanto no se dobla. En cambio la gente ya, por ejemplo, la gente de color ya tiene el pelo en forma de óvalo, entonces se dobla de por sí, muy rizado.
Otro dato, los asiáticos no tienen el gen que produce olor en el sudor, por eso no existe casi desodorante. ¿Posta? O sea, el día que vayamos tenemos que llevarnos desodorante porque si no estamos de horno. Desodorante, talco, todo eso. 시간이 멈췄네 수년이 지나면 없었던 일이 될까 놀리는가 butterfly처럼 나의 기념의 시간이 필요할 테니까 난 기다려야만 돼. Me siento yo con el equipo de Taekwondo de formas antes de entrar. Estoy practicando toda la coreo, ¿viste? ¿En qué momento Junko que dejó de usar el flequillo tan pegado a los ojos? Ahora lo usa más Ahora usa pelo largo, o para usa- atrás sí. o abierto. o- Aunque no le queda mal. Haciendo la mímica. Sí, Permission volvió. Ahora deja ver su frente. Ese pasito de pararse así. Yo me quiero la espalda. Que ya está haciendo la de Matrix. Fíjate. Sí, ahí. Nah, quiero escuchar a Arem también. No escuchamos casi nada de la rap line. No, todavía no. Pacherito. dice ¿Dónde ese- estará yendo ahí? ¿Qué es eso? ¿Un humidificador? ¿Les será fácil, difícil salir a la calle tranquilamente? Porque el otro día estaba mirando un video donde salían, creo que eran las chicas de Twice. Por ahí la gente no la molestaba o la gente pasaba como si nada. O sea, podían andar tranquilamente. No, yo vi mucha Tsugi caminando y la chabona como se pone un gorro y se pone un gorro hijo acá, no se nota que es eso. Capaz que ellos hacen lo mismo, o sea, hasta que entran en el lugar, ponele. Claro. Si nos enteramos que en septiembre se van a New York. Como interesar nos interesa. Pero no se puede.
¿Para qué era? Para la 1. ¿Para qué era? Lo tengo acá anotado. Sí. ¿Se terminó? No, se terminó. ¿Qué pasó? Debido a que es presencial, lo más probable es que Van Tan viaje a Nueva York, pero la sede de la ONU no está en otro lado. No va a ser en la sede entonces. Es para la asamblea 75. La 75ª, no sé cómo se dirá. Asamblea General de la ONU. Espero que les haya gustado el video de hoy. No olviden de suscribirse al canal, de dar like a este video y activar la campanita para que no se pierdan ninguno de nuestros videos. Síganos en nuestras redes sociales, que tenemos Instagram y Twitter, que es QFlashero, y también tenemos TikTok, que es QFlashero. Si quieren ayudarnos con una pequeña donación, tienen la app de Cafecito, que es para la Argentina, y tienen la app de Coffee, que es para el exterior. Así que bueno, gente, espero que les haya gustado el video, y ya saben que si este video les gustó, El próximo. te va a encantar. Chao. Chao.